Maka berangkatlah Rasulullah SAW dan Abu Bakar ketika siang hari. Beliau lalu meminta izin, lalu aku mengizinkannya. Dan beliau tidak duduk hingga beliau masuk ke dalam rumah. Kemudian beliau bersabda, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Sahabat Al-Hariyah yang dirahmati Allah, masjid-masjid yang ada di rumah telah menceritakan Mahmud bin Ar-Rabi Al-Ansori bahwa Itiban bin Malik, seorang sahabat Rasulullah SAW yang pernah ikut perang Badar dari kalangan Ansor. Dia pernah menemui Rasulullah SAW dan bersabda, "Wahai Rasulullah, pandanganku sudah buruk sedang aku sering memimpin sholat kaumku. Apabila turun hujan maka air menggenangi lembah yang ada antara aku dan mereka sehingga aku tidak bisa pergi ke masjid untuk memimpin sholat. Aku menginginkan Tuhan dapat mengunjungi aku lalu sholat di rumahku yang akan aku jadikan sebagai tempat sholat." Mahmud berkata, kemudian Rasulullah SAW bersabda kepadanya, "Aku akan lakukan insya Allah." Itban berkata, maka berangkatlah Rasulullah SAW dan Abu Bakar ketika siang hari. Beliau lalu meminta izin, lalu aku mengizinkannya. Dan beliau tidak duduk hingga beliau masuk ke dalam rumah. Kemudian beliau bersabda, "Mana tempat di rumahmu yang kau sukai untuk aku pimpin sholat? Maka aku tunjukkan tempat di sisi rumah." Nabi SAW lalu berdiri dan takbir. Sementara kami berdiri membuat saf di belakang beliau sholat 2 rakaat kemudian salam. Itiban melanjutkan, lalu kami suguhkan makanan dari daging yang kami masak untuk beliau. Maka berkumpullah warga desa di rumahku dalam jumlah yang banyak. Salah seorang dari mereka lalu berkata, "Mana Malik bin Aduhaisin atau Ibnu Adusun?" Atau seorang yang menjawab, "Dia munafik, dia tidak mencintai Allah dan Rasulnya." Maka Rasulullah SAW pun bersabda, "Janganlah kamu ucapkan seperti itu. Bukankah kamu tahu dia telah mengucapkan la ilaha illallah dengan mengharapkan ridha Allah?" Orang itu menjawab, "Allah dan Rasulnya yang lebih tahu." Itiban berkata, "Kami lihat pandangan dan nasihat beliau itu untuk kaum munafikin." Rasulullah SAW pun bersabda, "Sesungguhnya Allah telah mengharamkan neraka bagi orang yang telah mengucapkan la ilaha illallah dengan mengharap ridha Allah." Ibnu Syihab berkata, kemudian aku tanyakan kepada Al-Husain bin Muhammad Al-Ansori, salah seorang dari Bani Salim, yang termasuk orang terpandang tentang hadis Mahmud bin Ar-Rabi ini. Maka dia membenarkannya. Hadis riwayat Bukhari. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.